buliah pintak jo pinto, supayo ndak jaleh buah pantun Wati, Makson sarato Rina, jo saluang sajo lai bisa. Ah, buset. Butet. Butet. Oh, seperti kau buset ada lagi dia. Butet tu kok mandanga. Awak buruak iyo lo, pakak iyo lo. Busuak iyo lo. Buruak. Iyo, buruak. Tapi dak lo bini dia ni. Kau jongkok ya. Cukup-cukup awak. Andai makan, makan lagu budak. Lai bagurau dek Mak samalam ko. Lai bagurau dek Mak samalam ko. Ondeh Mak, buah bia buni masih nanyo ka merepet. Nan partamo, dek Titi den silo. Oh, partamo anak kanduang den silo. Doge, doge, doge. Ino nak balaki. Dogo, dogo, hi dogo. Oi, nak dogo dah. Oh, dogo tu. Kau bocor. Dangalah dulu, dogo tu namo guguk, dogo. Di doge surang dogo. Wow, wow tu. Dogo tu wawau tu. Doge-doge tu baru baso Batak. Oh, gitu. Manyimak saketek sauak. Ah, jadi, jadi. Ah, sorry lah. Kalau dogo tu wawau, kalau doge tu makanan apa? Wah, baru lah iko makanannyo pisang. Itu dak doge namo dah. Ubi. Dak dogu. Iko urang ubi. Dogui. Ayo, baru ubi. Iyo dah, iko kata memang bujang palalang. Mungkin di balakang sajo lah tu duduak lo. Manjauah sajo bujang palalang lah tu duduak lo. Oneh mah pado batamu dek lah baiak usah. Sayang batamu dek lah dalam juo. Sayang batambah dek lah dalam juo. Oh, indak den, indak, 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 indak den doh. Anak gadih urangnyo poto-poto. Jan itu lo digaduah nan jilbab itam tu, nak ka namuah lagi jadi baru, itu sauak doh. Wai sapangkek anak uda tu jadi jodoh. Maka cari sapangkek amak dia mah, ha? Sarancak tu nak jadi urang. Cari sapangkek amak, ah. Wak jongkek, wak parampuan. Pangadu lah parampuan. Butek satu samo surau nak alek butek. Masuang tai ka sawah talu alek butek. Masuang tai ka sawah talu alek butek. Butek, aduh pati bunga mangodang alek butek. Sahado dapat merah alek butek. Alah pamerah alah butek. Idoge, idoge, idoge. dipoto-potoi. Oneh mak, Pak RT itu nan datanglah dari Dumai. Di ma duduaknyo Pak RT itu lah samalam ko. RT itu di ma duduaknyo lah samalam ko. Oneh mak, sawer nan bahagia tadi alun sampai. Untuak Inaq karaso nan alun ado. Sabana bocok apak baru anak iko. Yo, baiklah, Bujang Palala, kito tinggakan dulu Kabuten. Tadi lah duo versi, baorgan dan baklasik lah kito lenongkan.